Rongkhang Rongbong rong kecho artu along Arnam pharo atum pen biri arnam kachikhi pon. Kurusar Chandra Singh Teron pen nangkepachinidun ateng pulote vomut vokan keme-et pusi nangpachini. Karbi Karbak nim rokom aron ajutang Socheng Plangra pen non puta kangbobepin pen isi khei ajutang angthek nangkalanapi labangso adim lake Rongkhang Rongbong mate Rong Arak arong helo. Ningkan esek pinpo atum karkli phejopon biri rong kerpo ase helo. Labangso biri arnam karkli pon nangji adim lake longni do. Elong lake Kongbasan mate Ronghang artu lo. Laso pen aphi arkli ponthupo Rongbut mate rong kecho artu along ik helo. To tangte don atum Karbi Anglong Live pen nanglitum aphan labangso alamthe nangpachini pon lake Arnam pharo atum pen ningkan esek karkli phejopon bom isi angdeng lo. To tangte rong kecho artu along le humri pon sinang. Labangso artu lake rong kecho artu lo. Ningkan 12 apor labangso artu along rong kecho lindok kave pen angbong sita labangso artu along kedo senot miji atum pen aningkanvang ta biri arnam karkli phejo asai klem pachun bomlo. Ningkan 12 pen aphi labangso artu along non puthot kevangthu alindokpo amen lake Dhansing Teron la alangli helo. Bonta isi kopai keme alam pining 2022 aningkan abiri rong ker karkli phejopon amei rong kecho lindok anparta senot miji atum chetong itpetsi vomut vokan langlong rapetlo. Lake isi ning karong angthek lo. Labangso kardom kardi pon arni lake Aru niphai 5 mate pini arni lo. Lapu Karbi Anglong Live Executive Editor Rongbong Terang aphan labangso artu rong kecho lindokpo Dhansing Teron pen nangkapachinidun alamthe lapuson helo. Neli aphrang khon lindok, alangli 2010. 2010 pen pining abang ke 2022 lo. Lasi ningkan 12 plenglo. Ta bonta netum ta biri dokok, bithung dokok, pota chaka dokok pensi neli ta nangthedun nangdingdunlo. Lapen laso ateng pen karkli nangji aron dokok, atang dokok, pota chaka keme aphan, biri bithung keme aphan, sipong ruma keme aphan, lasi ladak recho arat kedo la rong kecho artu kedo-an, pota arat chaka arat aphan ta ansose kekhi keklar kedam keklar aphansi labangso ase arkli ponlo. Lapen kurusar neli chehang namlo, neli alanglitum. Labangso alamthe Karbi Anglong Live pen nangkapachinidun ke pini karkli phejopon labangso biri arnam aphan ahai kehangpon lake Nokor Numai pu arat det aphan kali. Athema inghun pen pirthe kachikupdang angkang arat apharman monsam do nangji pu alamthe si kehang. Pini karkli phejopon akurusar Chandra Singh Teron pen vomut vokan kopi koson ma malomso apor arju ik sinang. Pini dak rong arnam, rup arnam, biri arnam, bithung arnam si pini thok kejir chardom chardilo. Lasi thok melo, jir melo, lasi thok kejir ke anghoi langpong anta pari thai. Lapen ke vomut vokan, vomut abang ta pari pratlo. Lapen amek ang-ang ta mesen. Lasi thok kejir ke methai lo. Lapuson kurusar Chandra Singh Teron pen nangkapachinidun ateng pulote ning kipidam nangji alamthe amatsi kave alamlo. Bonta ison alam don atum. Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kachinivek nangji labangso alam rong kecho lindok Dhansing Teron pen nangkapachinidun lake kapachingthurpon nangji alam. Adim rong arak aphan. Tangte konat pen koson adim si kejong. Bangso aputhak arjupon sinang. Lasi dak jasemet ke tovar. Hala Ronghang artu karlu pen la brick paving dolo, ba brick soling dolo. Lasi laso abang ke dak dompro pen dak Kiling artu lapen pu rong kecho artu ta. Laso brick paving abang ke nangpapleng nangpo. Lapen ke lang abang ta lapuson thak pipeline abang dak rong kecho lindok atikup anang nangpo. Lapen isi ke solar, street solar abang ke, la street light solar abang ke adon tin ta la jaga pathang aphan choningrilo. Lapen lasi neli ahin pen pini aro kechoningri thu abang ke lapu helo, senot miji atum aphan ta ahem arit nangkok tema, athe pota chaka kedokok langdun nangkok seta emethang ahem arit chikim tong un-e pusi data sorkar pen Karbi Anglong kejapon, Team Karbi Anglong kejapon, CM pen danglok MP, MLA atum aphan neli choningri pon. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.